Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma namuhla ngekukholwa lokuqinile nalokuphilwako. Kukholwa lokunjani? Nalokunjani? Nalokuphilwa ngumKristu. Bazalwane, kunalento lengilathi chaza tifana nema nuggets, tikhiya noma tinto letawenta ukuthi usheshe ubone lokuthi vele kumqoka lokuthi impilo yakho uyisethe ngalendlela Jehova lafise ukuthi ibe ngiyo. Amen. Kunaleli verse lelapha encwadzini yabaseFeso chapter 4, asicale ku verse number 22 siyogcina ku verse number 24, but ngigcile kakhulu kulo 24. Asifundzeni ke verse number 22. 1 2 3 4, read. Khumulani umuntu lomdzala wesimilo sakuqala lose onakala ngetinkhanuko tenkhohliso. Lelesingisi lithi "that you put off". Tsani kunento lofuna ngithi put off. Hallelujah. Verse 23, asifundzeni futhi 23. Nentiwe nibe basha emoyeni nasengqondvweni yenu. Tsani bamba lapho, makhelwane. Nentiwe nibe njani? Nibe basha kuphi? Emoyeni. Nakuphi? Nasengqondvweni. Kusho ukuthi kumele ukuthi lempilo yami ngiyiforce ukuthi i-align with the Bible standard, Bible order, Bible requirement. Are you understanding me? But lengifuna sikunake kakhulu ngilomkhankaso wekuthi lempilo yakho isebente, work on your life until ngisho uhamba nje utive ukuthi angisesuyelo yamuntu. Nativuka timphi netimo tivukela umlotatiko kuthi ungubani. Ngoba kwavuka timbi usangene, uyati ukuthi kutawentekani. Amen. So ngifuna ukuthi njengoba lisho leli verse lelithi nentiwe nibe njani? Nibe basha. Tsani, Babe Jehova, ngicela ungayekeli kungisita ngamoya ingcwele nangelivi lakho kuthi lempilo yami ngihlale ngiyi-improve, ngihlale ngiyishintsha, ngihlale ngiyigadza lokuthi ihamba ngale order, i-order yeliBhayibheli, because angifuni kuba likholwa leli walking confusion, likholwa lelingumsangano lohamba ngetinyawo letimbili. Can you imagine? Amen. Are you blessed so far? 24, the last one. Then I'm going to start unpacking some things which are very important. 24, asifundzeni. Yembatsani ini? Umuntu lomusha lowadalwa wafuta bani? Nkulunkulu. Ngani? Ngekulunga nangebungcwele bani? Beliqiniso. Sinaka lendzaba kwenta njani yekwembatha. Ngicela ke manje sinake na into nayiqala phansi kubhale. Uma sowusindzisi ungumzalwane, as assume ukuthi sonke losilanga emabomo sesimemukele Jesu. Ngesikhathi wemukela Jesu yebantfu baJehova, kunetintfo letentiwa lizulu la kuwe longatiboni ngemehlo enyama, but tingema realities, shothi tikhona, tiyaphatheka. Kokuqala lokwenteka, kubhala phasi, Jehova ushintsha i-identity yakho. Ushintsha ini? Bantu labakwatiko batakubona solunje, na utibone solunje, but uthola a new identity. Kusho ukuthi ube ubitwa ngeligama lelisha lelithi nyalo wena, yebo uhlala eSwatini, yebo utalwa kuleli khaya watalwa kulo, but nyalo sowungumntwana wabani? WaJehova. So nalisi leli Bhayibheli yembathana umlomusha, kusho ukuthi the onus noma lo msebenzi useti kwempilo yami neyakho ukuthi utithathe utibide ngalendlela liBhayibheli likwenta njani lelikubita ngayo. Are you understanding me? You've got to actually put on, bhala phasi, uyembathe le identity. How come timpahla yatembatha but awufuni kwembatha the spiritual identity? Yembathe le nto. Tsani makhelwane, nda njani? Yembathe, because Because kusebenza kwaJehova empilweni yami nasempilweni yakho kuya ngekuthi na umile noma uhleti wedvwana utikhandza ungubani. Hello. Uma singaguqulwa letingqondo noma lendlela sibona ngayo ibe yisha, sitawuba bazalwane lababehave ngendlela lenzala. Nasibehave ngalendlela lenzala yebantu ongathi abakaphenduki, kunengi lesitawukona, sitawulimata labanye bazalwane, sitilimate nananathi. Hallelujah. The biggest asset noma the biggest blessing letholwa ngumuntu lophendukwako ngile new identity. Manje labangena idea la swathina abativa kahle, but the day athola ID ukhanza jabula, hu yaze yaphuma i-ID yami. I-identity yakho ngiyo le decide ukuthi utawuthola ini, ngeke uthole ini. Amen. Njengoba siku-fasting and prayer, guqula le ngqondo. Asithandazeni. Bamba la ngqondweni, thani: "Babe, ngegama likaJesu, ngiyayiguqula le ngqondo, ngiyayitshela le ngqondo, ngisite Moya Ingcwele, ingqondo yami ngiyitshele 24/7, ngiyirenewe 24/7, ngingayivumeli ikhohlwe ukuthi sengaba sidalwa lesisha. I'm a child of God now." Say, "Father, this is my bargaining power." Thani: "Ngiyona ndlela lenqoba ngayo le." Umthandazo ngeke usebente nangabe ngingadiqonzi, ngingadadi ukuthi ngingibani. Thani: "Babe Jehova, help me by the Holy Spirit to put on my new identity." Hallelujah. Hallelujah. First John chapter 3 verse number 1 na 2 uthi: "Awubheke luthando Baba Jehova lasithandze ngalo, size sithiwe siyini? Sibantwana babani? BaJehova." Kwala ngikumixa khona, sibantwana babani? BaJehova. Verse 2 uthi: "Vele siyini? Singabo. Now we are children of God." Phakamisa sandla, thani: "Whether the devil likes it or not." Thani: "Noma Sathane uyatsandza, akatsandzi, noma timo tiyatsandza, angeke tingemuke le identity yemusa, ngeke tingemuke lokhu lesengiphiwe kona. I'm a child of God now." Rise your feet and say, "Yes, Lord, I announce, I declare, ngiyamemetela, ngimemetela to the four corners of the earth, ngimemetela to the sun, the moon, the stars, ngimemetela kuyo yonke indalo nase headquarters yaSathane nemadimoni akhe, I'm a child of God now. Oh, redeemed by the blood, I belong to Jehovah. He is my father, I am his child." Thani: "Ngumntwana waJehova manje. I used to be ordinary, I'm no longer ordinary. I'm a chosen one." Thani: "Ngilokhethiwe, ngingumkhethwa welizulu. I was chosen by the Lord by his mercy," in the name of Jesus. Amen. The devil kills the church at the identity level. Take your seats. Kude umlophilako longaface ama challenges, but iBhayibheli lisitshele ukuthi thina le identity lokuthi sesitelwe kabusha, it is our overcoming advantage. First John 5:4 lithi bonke labatelwe nguNkulunkulu benta njani? Bayalinqoba lelive. So umuntu awunqoba dati kuthi sengitelwe kabusha. Thani: "Ngitelwe kabusha nyana." Hallelujah. Are we learning something? So after sesitelwe kabusha, immediately something else happened. This one is big. Angithi sesibantwana baNkulunkulu? LiBhayibheli lithi the moment siba bantwana baNkulunkulu ngekwemukela Jesu, Moya Ingcwele ungena ngekhathi. Thani, thani: "Yenzeka lento." Wayikhuluma ngathi uphathekile. Thani: "Wangena Moya Ingcwele." Akubi drama. Angithi you are a spirit? Akudzingeke ukuthi uzuwe phasi. Thana kusidrama, sihambi ngekuva, sihamba ngekukholwa, sikholwa lento lebhalwe phasi. BaseGalatia 4:6 lithi njengoba nyalo sesiyini? Sesibantwana baNkulunkulu. Ngicela babo bonke, wonke umuntu osho ukuthi umntwana kaNkulunkulu wamukela Jesu, mani ngetinyawo. Na ungasisho, hlala phasi kuleto nkinga takho. Now sure mani ngetinyawo. Tsani yesathane ngabe uyangibona yenzi ngiyasukuma. Haleluya. Lithi njengoba sesibantwana baNkulunkulu, uNkulunkulu wente njani? Usithumelele moya wendvodzana yakhe kutsi atowuhlala kuphi ngekhatsi kithi. Simemeta ngaye sithini? Sithi Abba Father. Lo verse 7 asilifundzeni nangesingisi. My God, give it to us in the English. Oh great Jehovah. Asilifunde in the New Living Translation or the NIV, one of the two. 1 2 3 go. Verse 6 asifundzeni. Shaya la. Bese uthi yekumusa yekuthando sesingabantwa nabakhe yekumusa yekuthando sizindlali fazakhe. Mina uyabona bazane ngiyeva uNkulunkulu asimphathi kahle mani. Asimphathi kahle. Lokuthi ngisho uyothandaza, ungathi kuyothandaza hluphekile. Kwabhadalwa too much. Bazalwane, the same way you cannot not love your children. Aniva. It's not possible for a parent to hate his or her child. Noma lo mntwana ngawuhlonga ndlebe uvathi wami. Sibakhe. It's not about how you behave. It's about what he decided to do. He loved you. Yonke opportunity akunike yona yokuphila ngilokuthi he is working on you. Are you understanding me? Sani makhelwane wemusangene kanje uthi uyodothi ungubani wena? Sani uyangethusa mina le stress losembethe nala mehlo wahlahle too much kuhamba njani? Say I know who I am. Hallelujah. Uthumele bani moya ingcwele kuphi la ngekhathi kithi. Lithi now that you are his children, God has done what? He has sent the Holy Spirit. Utowendani moya ingcwele akake TikTok thandaza ngetilimi kuphela man. Utoshintsha icharacter. Utakushintsha kuthini ungakholwa nokuthi ukhona. The church is a chaos. Bazalwane balapha nje bagadze kuthi ungabe uyothandazela nina sekeme ngale nto abomoya ingcwele. Can you imagine? Phela mina I'm taking you to the life of power where demons will fear you. Uyamkhumbula David emembi kwaGoliath wathini? Wathi wena Goliath utanesikhali, utanesihlangu sakho, utanejavelini uphethe nje lamathulusi empi. Mina ngitakuwe ngegama. Aliba sukabaya. Uthi wena uphethe amathulusi, mina ngiphethe identity. Wena uphethe amathulusi, mina ngiphethe identity. Ingakulahlekele identity hlala phansi. Hayi. Thani wena makhelwane hayi man. Usheshe usangane buso bakho budvwetshwe stress. Lesehlula ngisho lokwemakhekhes kwase Clicks man. Thani kwende njani wena man? Thani uyathandwa ezulwini. Hallelujah. So lento leti powerful number one, your new identity is your bargaining power. Ngisho uvukelwa abantu uthi kube bayadi. Ba late befike late man. Bebangefika ingani lokwangisengumntwana babe namake nje kuphela. Befika sengathengwa. They will be scattered. Awukathandazi bashaywa i-identity. Ha? Kwakhuluma umfati waHaman. Wasinangabe lo Mordekai lolwa naye ngumJuda, ngumHebheru. Angada ngeva ngoba ngisebenza eGathe Palace. But yendoda yami Haman yebo ngiprime minister. But nabe lolulwa naye ngumHebheru. Kwasho umfati atshela indoda yakhe wathi you are already down. Angeke ubehlule lapho. Hayi ngekuthandaza ngalo buve batakwehlula. Batakwehlula nge-identity, kuya ngokuthi babani. Akalala keteli, ubabuke ngeliso lakhe, bathengwa ngelinani, kwachitheka ingadi eGolgotha. Sukuma mani uthi that devil is a liar. Abaloye labaloyako, abakwenyanye labakwenyanyako, abalwe nawe labalwa nawe, lokumqoka kuthi ungubani, uwabani. Ya, ungaloya umuntu waJehova lona moya ingcwele ngekhathi asikisi bo. Tsani wena kutawuqhekeka bosigujana, utawuhlanda ingadi wena. Tsani msungenyanya, ngitakulimata. Ayi, open your mouth and say, "Yes, Lord. I know who I am." I know who I am. Tsana, "I know who I am." I know who I am. Tsana, ngithi sindzisanga ngathola umusa. Tsani, ngalenye ilanga liso lemusa labona mina, sandla semusa sangenyula emandleni ebumnyama, ngafakwa embusweni waJesu. Hlala phasi. Hayi, let's believe in the process. Never yini asikholweni yini ngile process. Moya ingcwele ukuphi? Ula ngekhathi. Haleluya. Tinkinga Jehova kanendzaba noma tingakuhlasela, uyati ukuthi nyalo insimbi engagobi. Le material losiwakhiwe ngayo is not cheap material. Kunamoya ingcwele ngekhathi, uyinsimbi lengagobi. Haleluya. But ngeke wabone lama results ungamethembi Jehova, ungalethembi live lakhe, ungadethembi nanana. Wethani, "Ngiyadethemba." Thani, "Ngiyadethemba." Thathi, thani naye, "Ngiyamethemba." Uthi Jesu, uthi Calvary cannot be in vain. Thani, "Calvary cannot be in vain." Thatha, ngeke Jesu afele lide. Paula ukhuluma lamanye amagama la ngiqabula kubhala abazane basePhilip, kumatima ubhala lencwadi usejele lapha kubase Philip 1:6, uthi ngime nginalesiqiniseko kuthi lo waqala lo msebenzi, lo waqala lento ekuthi mina ngigcine ngisindzisiwe, angeke angilahle ngendlela, utawushikitela nami. Uthi he who started the good work, uthi I remain confident. Sukuma, thani, "Nginesibindi, nginesiqiniseko kuthi lo waqala lo msebenzi utangethwala kuze kube sekugcineni." Hayi, lo ulikholwa, ulikholwa lelime kanje, ukade kuwa. Uwelani ugathe kwehlulwa abantu, bathi akwehlula njani? Mkhulu lo ngakwehlala phansi. Haleluya, haleluya. So Moya ingcwele kumele ukuthi bese uyadiqhenya ngaye, because iBhayibheli lithi ngaphandle kokukholwa ngeke umthokotise uNkulunkulu. Kholwa ngiletinto. Thani, "Ngiyakholwa ngiletinto." Haleluya, haleluya. Noma into ibhedza kwani, uthakasoze azangithele yena wangifela, akasoze, akasoze. Owangifela akasoze, akasoze angithele. Oh, owangifela. Noma uthandaza lokule fast, akusiso sikhathi ekuyokhaliswa tinsizi lezi. Niyeva yini? Sane makhelwane, uyeva yini ukuthi uthini babe? Akusiso sikhathi sekuyo, sikhathi sekuyokhumbula tinsizi, sikhathi sekuyotiqhenya kuthi ngathola umusa. Lize lithi iBhayibheli, nangabe Jehova angamgodlanga Jesu kodwa wamnikela ngenxa yethu, baseRoma 8 verse 32, angahlala njani angakuniki lo msebenzi? He will give it to you. Are you understanding me? Uma ingqondo yami neyakho singakatishintshi, ngeke sithole lutho. Thana, "I know who I am." Thana, "Ngiyadada ethi ngingibani." Thana, "I'm a child of God." Hallelujah. Ngicela lento uyidrille ingakhohlwa. Thani ngumntwana kaNkuluNkulu manje. Say, "God is my father." Say, "God is my father. I am his child." Thani, "I'm no longer a child of my father and my mother, but I'm a child of the Most High God." Hallelujah, hallelujah. BaseKolose 1 verse 12 na 13 lithi, "Giving thanks to the Father." Giving thanks to who? Giving thanks to Mvelinqangi. He is our Father. Giving thanks to who? To the Father who has done what? Who has qualified us. Qualified us to be partakers. Usente safaneleka. That's why awufune kube likholwa lelijwalile. Uthola umusa, thani msusijwalela wena. Uthola umusa labanye bese badwala. Siqualifywe ingadi la. Sithola umusa phezu kwemusa. Hallelujah. Umusa wakhe siubonile, igazi ligobhoza, umsebenzi siubonile, kungomusa Jesu. Sing it. Kungomusa, kungomusa bo Jesu, kungomusa, kungomusa bo. Jesu, kungomusa, kungomusa bo, kungomusa Jesu. Hallelujah. I know, because I know ukuthi Jesu will not come back for a defeated church. Kwasetshenzwa kakhulu la kuze kuthi kube khona mina nawe. Lizulu litasilwela, thani tasilwela Jehova, ngoba singabakhe. Amen. Are you in the house? So kufuna wathi lokuthi wendelwa ini umusa, futhi wende njani ukholwe ngulomusa. Amen. Now njengoba sowuvile ukuthi 1 umntwana kaNkuluNkulu, 2 kunamoya ingcwele lo la ngekhathi, shothi wena kufuna kwesithathu ukholwe ukuthi noma ngawe uyaphi, noma ngawendani, God is with you. Hallelujah. Buka kuthi David ngalenzabe ukuthi utiqhenye ukholo lethi God is with you. Buka Deuteronomy chapter 31 verse number 6 and 8. Say, "Thank you, Jesus." Say, "Thank you, Jesus." Ikakhulu ngifuna verse number 8. I-asset lenkulu yemuntu lokuthiwa ngumzalwane. One, ngile identity le powerful. Nginitshelela kanengi, bantwana labakhulu bayadadi. Ha. Baba wakho mkhulu, mkhulu Jehova noma mncane? Mkhulu. Lendlela osho ngayo ngathi udawuwa, ngathi unganani baba wakho? Kuthiwa is the Almighty. Asifundzeni ngeSiswati. 1 2 3. Yena mathu alinda masuka shitabaya. Yena mathupha uhamba kuphi? Embi kwakho, futhi uyawuba nawe, angeke akushiye futhi angeke akulahle. Ungesabi, ungalahlekelwa lithe. Sukume ngetinyawo mani, leli vesi aselikhulumseleni. Ungesabi, ungalahlekelwa lithemba. Bantu bangakulahla, sibonona i-boyfriend yakho ingakulahla, Susan angakushiya yogana Gideon, kodwa Jehova ngeke akushiye. Aliba suka shita maya, futhi ubutha labalahliwe, ubathanda kakhulu ke lapho. Open your mouth and pray. Ngabe uyeva into sifundzani la? Ungena lapho usangene. Ngabe ngidawurenta ngani? Ngabe ngidawudlala? He's alive. Asifundzeni. Fundza izingene lento. 1 2 3 4, read. Yena mathupha uhamba kuphi? So noma tinto libhetha kwani, ngiyamethemba mina, ngiyamethemba, oh, ngiyamethemba, ngiyamethemba, lalela la, anginawuhlala lapha sidiscusse bathakathi nasathane la. No ways. Ngasindziswa bakhona bathakathi, ngasindziswa khona sathane. Lolo wangisindzisa wati kuthi njoku nasathane ngawuphila njani. Ngiyamethemba lo wafe Calvary. Open your mouth and pray. Makatha zia makatha yeshalaba sakabaya, hey shapa katabaya, hey lamasokabaya, oh shalaba sakabaya, hey yelabasokabaya. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, oh ngiyamethemba, oh ngiyamethemba, angingabazi, angingabazi, angesabi, oh ngiyamethemba, angingabazi, angingabazi, angesabi, oh ngiyamethemba, angingabazi, angingabazi, angesabi, oh ngiyamethemba. Hey, hey, hlalani phasi. Sine bafundisi sinelikala lelingaye emuva, lelingaye emuva. LiBhayibheli lithi encwadzini yabaseRoma chapter 8 lithi indalo yakhala, indalo yabubula, timfene tidziniwe kusetshenziswa bathakathi. Indalo yakhala, lithi le ndalo igadze kubonakaliswa kwemadvodzana kaNkulunkulu. Kuvela abafundisi bazalwana bavele ko-major 10, major 1000, baphi bazalwane? Kuphakama thina, people are worshiping us. Saya ine Golgotha thina. Indalo ayikagathi kuvela kwebaprofeti nekuvela kwebapostoli, igathe kuvela kukhakaza kugama of the sons of God. Hayibo, sangene nabocela umthandazo. That's why a worship center start workshop, utaze ubamba umshini, utaze kukhanye nakamakhanya kwakhanya. Thani ngiyadada ukuthi ngingibani, thani ngidawugama, ngidawukhakaza, thani amadimoni atawungadi kahle. Hey, libandla bobuthisiwe, babuthiselwe umthandazo, banikwa insipho tenhlanhla, emande promotion. Kwende njani? Turn, rise and shine, turn, rise and shine. Uyakhuluma Isaiah ngalenye ilanga, Isaiah chapter 60, uthi arise, shine, for your light has come. Uthi gama kukhanya sekufikile. Uthi inkatimlo yaNkulunkulu yehlele etikwakho. Yini le nkatimulo? Umoya Ingcwele. Yini le nkatimulo? I-presence yaNkulunkulu. You are no longer ordinary. Thani emadimoni atangesaba. Yes, akakwesabe. Thani nawe makhelwane, awungahlambuluki ukuthi angesaba. Hey, hey, asibuyeleni le kulo Deuteronomy. Hayi, thani uyabona namakhelwane wena, bazalwane sebaba baspecialize ekukhaleni nasekwesabeni. Thani mkhulu longakithi, thani mkhulu lohamba nathi. Simakathe yena mathupha. Sifundzeni 1 2 3 4, read. Simakathe yena mathupha uhambe embi kwami, uhambe embi ku worship center. Une ula Jehova, Ukhona lapha endlini ungisimakadze. Haleluya. I-worship center itawuma uyatsandza katsandzi Sathane. Haleluya. Ngoba liBhayibheli lithi labo labamatiko Jehova wabo they shall be strong. Lelibandla lelisetamkhatsata Sathane. Lisetayimangalisa iSwaziland. Are you understanding me? Because lelo was lo captain wethu our founder akangenelani nema-project layifeyile. Ngiva Malema utshela be-TV uthi EFF le asiyisebenzi into lefeyilako sayiqala iyaphasa. Ya, tsani ibandla la Jehova leli lolo wasicala ngisomasumasu. Our founder is a champion. Hallelujah. Bambethele esiphambanweni madimoni abamba iphathi acabanga ukuthi aqedzile ngaye. Hayi khona kanti ngelanga lesithathu liyawugwabuka lithuna. Tsani singimafavuke awungeke mani. Awungeke. Awungeke. Tsani cabanga kabi la awungeke. Sifute our founder. He's a mighty champion. His name is King Jesus. Ukanti Jesu uhleti ezulwini uyakhala athi akwangiqedza lokhu Sathane kwangiqedza. Nyalo sekuvaliwe worship center ngidawushona phi Jesu. Siyamazi. Hallelujah. Thani we know to whom we belong. Hallelujah. We serve a mighty God. Bo Davida bazalwana ulalele Davida sekafunze lenzaba. Asifunzeni leli verse before siye kulela David. Asifunzeni leli 1 2 3 4 reading. Ngifuna lento izisinke. Simakadze yena mathupha. Uhamba kuphi embi kwakho. Futhi unjani uyawuba nawe. Angeke akushiye, angeke akuyekele. Lalela ngisho sidzakwa lesithi asimfuni Jesu umoya ingcwele solo uyasilandzela. Oh Jehova umuntu akamyekele. Asuzame kubaleka phela esontweni. Uthi kulandzela Jehova. Why akulandzela akafuni ukuthi kube khona ngisho munye lo esibhujisweni. Uyo give up at the day you stop breathing. Hayi bazali baphinde khanza pretend lapha hey. Hayi uNkulunkulu ngathi ungishiyile nguwe lo shiya yena. Ngikaze akushiye yena. Uyasiva lesambulo. Nabo uva ungathi okhweshile buyela kuye. Damkhanze exactly la wamshiya khona. So lamele yona azinambe ngimala singabe uyapi. Solo ngimela wangishiya khona. Ngakubona baleka nasanibwe ngathi angikumele. Akwale sanibwe uyabuya ukhanze Jehova sola kumele. Ngusimakatse. Son, thank you Jesus. Hallelujah. Sifundzeni. Angeke into njani akuyekele. Full stop. Ungesabi, ungalahlekelwa lithemba. Tsani ngiyakuva babe. Hallelujah. Layela David akuthini kumahubo 118 verse 6 na 7. Bantu bebamati uNkulunkulu man. Timothy tawuhlale tivuka kunendzaba tsana kute lokudako. Mkhulu longakimi. You will make it. You will survive. You will overcome. You will break through. Into ledzingeka kuwe nje nguMarko 9:23. Uthi Jesu na ungakholwa titawuswaya decay. Fundza 1 2 3 go. Niyaliva leli verse noma latiwa ngimi kuphela lifunza ungathi uyalaya man. Lift up your volume. Tsanu la uhlala kimi la bamba kanje uthi ula kimi. The Lord is where? He's on my side. I will not fear. What can men do to me? Lo hleli kuleso situlo lesibovu sase worship center kunengelo sinayo isikwizile lapho. Can you imagine? Kunengelo sisikwizile usho awuyiva kodwa ilapho. Madimoni ayayibona. Ngoba kuthiwa bonke labasindisiwe the righteous ingelosi ihlala eceleni kwabo. Moya ingcwele la ngekhathi. Amen. Lesikali sakho na utikala akusiyo le weight bowungiyo ungakasindziswa. Uyesinza manje. Ngoba kunemuntu ngekhathi. 1 John 4:4 tsani ngesinza manje. Tsani sashintsha sikali the day ngemukela Jesu. Noma singakashintshi lesikali. Sikali saseclick sakamoya sashintsha. Uyesinza kwemadimoni vathi, "Hey, lo muntu unento ngekhathi lo." Hallelujah. Fundza lapho, 1 2 3 go. You are of God, little children, and have overcome them, because he, ah, yabona lapha ngifundzela abantu laba religious, ngisho sifundza livesi uhlahle emehlo ngathi utawukhala kwenenjani, because he who is in you is greater than he who is in the world. Noma laba kwenyanyako bang 1000, they mean nothing, zero. Le prohashatabayana. Greater is he who is in me than the devil who is in the world. Khomba makhelwane, thani makhelwane, hayi kabi, but ngicela ungenti into letangilimatela wena, ngiyingodi, utawulimala makhelwane, be careful. Thani makhelwane, hayi kabi, ngiyakuthanda, but nje ungenti into leta lothathu wathi yakulimalimata ngoba ngiyadula. Hayi kabi makhelwane, thani be careful, hayi kabi. Hallelujah. Hlabela le ngoma, thani, greater is he who is in me, hey choir, than the devil who is in the world. By his power I always overcome. It is impossible for me to fail. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, my Savior. I give you the praise. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, my Savior. I give you. Hlala phasi, ngikunqenge kokugcina. Libhayibheli lithi njengoba sowutelwe kabusha, sowa Jehova, uyalinqoba lelive, because you are a child of God now. Akunenzaba ukuthi uhamba wendlula kutiphi timo, uattackwa yini, stand your ground uthi, "I'm a child of God, I must overcome and I shall overcome." Uthi, "Cancer, you won't kill me." Are you understanding me? Uthola lokholwako la. If you believe cancer won't kill you, it won't kill you. Uva odokotela bathola kafi lo mthi, yazola ngifi, ngiyaniva niyahleba, sola ngifi, yebo, sola ngifi. Kunebantu bazane bodokotela babanike bo 6 months, they are still alive. Your faith must not just be faith, it must be stubborn. Le faith lenengane, sinza makhelwane, thani ngicela ifaith lenengane makhelwane, kuyashisa la ngaphandle, ngicela ifaith lelenengane. Utikhulumise wedwa endlini uthi, "The devil is a liar." Babuthi abantwana, kwente njani? Uthi, "The devil is a liar, I can't go down. The devil is a liar, I can't be defeated. The devil is a liar, I will never be put to shame. The devil is a liar, I will finish strong." Elabasukabaya yeshalina masukanda aliba sikabasatabaya. Pray in tongues, phakamisa sandla uthi, "Yebo Nkosi, ngiyabonga kukhunjutwa kuthi mkhulu longaki." Yeshaliba sukabaya yeshapakatabasaya mambrakazata kamayanda. Uthi, "Babe, ngiyabonga, ngiyabonga." Buyela kulo Deuteronomy 31 verse number 8, batowuthandaza lelo verse. Leprohashena masaka maprakazete bayana. Simakathe yena mathupha uhambe embi kwakho, ungena nawe kulawo ma-ofisi labafuna kwenta tinto khona, futhi uyawuba nawe, angeke akushiye futhi angeke akuyekele. Ungesabi, ungalahlekelwa lithemba. Thani, "Yebo Nkosi." Oh, shaliba sakabaya maprakazatabayana. Oh, go to First John 4:4. Say, "Thank you, Jesus." Say, "Thank you, Jesus." Ngeke kulunga ube kufast usangene. You've got to believe. You are of God, little children, and have overcome them. He who is in you is greater than he who is in the world. Say thank you, my Father. Say I bless your holy name. Say akekho lonjengawe. Hamba kulo Mahubo 118 verse 6 na 7. Say thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Oh, Shalina Masaka. 1, 2, 3, 4, read. The Lord is on my side. I will not be afraid. I will not fear. Thani babe Jehova uhamba nami, angesatshiswa lutho. Kutawulunga. I will overcome. I will break through. I will prevail. I will win. Thani ngidawunqoba ngoba livi lakho aliwaqale manga. Say thank you, Jesus. What can men do to me? Look at verse 7. Oh my God, this is powerful. 1, 2, 3, 4, read. The Lord is for me among those who help me. Therefore I shall. See my desire on those who hate. Thani kuzowenzeka. It shall happen. It shall be so. Those who hate me, they stumble and they fall. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now, sengifuna sibuye kuna indzaba nayo ukuthi what weakens the Christian? Yini into lento umzalwana abe weak? Number 1, it is fear. Number 1 yini? That's why ku Isaiah 41:10 uNkulunkulu akhuluma nebantwana baIsrael, ukhuluma nathi namhla ngoba live lakhe it stands forever. Isaiah 41:10, la Bible there's over 365 fear not. For every day there's a fear not. Fundza lapha lifake ngeSwati. Hayi. Hayi khona man. Bonke bosangena bathandaze naleli verse lapho. Bonke bosangena. Asithandazeni. Uyabalisa, ubaliselana khona Jehova. Hleka labantu wena ulingise David ahleka Goliath. Kwamhleka Goliath, wajuluka Goliath. Bekaqala phela solatala ukuhlekwa. Angithi kwakuyingwazi le. Phela kubhalwe kuthiwa bekaqala ngoba kuthiwa solwatalwa kude lwakwamnqoba. Wajuluka Goliath, wajuluka waqaqadela aqala solatalwa kuhlekwa. Hamba uhleka letimo leti kukhalisa. Wajuluka Goliath. Wajuluka. Uthi Goliath kuDavid, am I a dog ukuthi kungathalo komfanyana lokho? Ingwazi ayizaze ehlwe ngumuntu. Ngesikhathi Goliath ajuluka aqaqadela kubhizi kuyamkala lokho. Thana I know who I am. Ngifuna ube siqhwaga selikholwa, thana ngisiqhwaga. Ngisiqhwaga selikholwa. Into eqala Sathane la sijova ngayakuparalyze usangana ungathi awuzazi ukholwa ifear. Le team uthi uyadibuka ukhanze tinzaba. Refuse to be afraid. Thana I'm not afraid. Thana ngesabi lutho. Thana imkhulu lokuhamba naye. Buka verse 13 of the same verse. Thank you, Jesus. Buka verse 13. Oh my God. Funza 1, 2, 3, go. Okay, yena uthi wakho, wena vele wakhe yini? Uyadiva yini lokuthi he's yours? Huh? You are mine and I am yours. Dear Jesus, I should tell you that I love. Oh yes, you are mine, you are mine, and I am yours. Jesus, I should tell you that I love. Asibiyeleni kuleli verse uthi azulikhohlwe, hlala phansi azulukhohlwe, liyashisa. Liyashisa leli verse. Uyabona labanye nje le nshumayelo uNkulunkulu namhla ukhuluma naye. Ukubonile Jehova ukuthi bosola unjani sukela qale August. Yakuthanda Jehova ngoba mina ngusimakathe bani uNkulunkulu wakho. Simakathe usho ukuthi udongithola solong la. Angithi khwishi. Ngimitolo ngimi namhla ibona phakathi. Hallelujah. Lo bamba ini sandla sakho sangesekudla athi kuwe. Faka yellow lokwekugcina, faka kube yellow lokwekugcina, mbe batawugcina bawubambile umshini. Yebo, kulesimo leso awudzingi apostle justice, udzinga kungesabi, udzinga kwati kutsi lesimo lesi utangisita longalali longedeli. Hayibo, soze unenhlitiyo lembi, ukwatele nebantu labangakakwenti letinkinga. Tsani makhelwane, thine sesoneni-ke. Angifuni leli verse ulifundze kube ingqondo nemehlo nale screen. Cabanga lesimo. Ungesabi, ndakusita. Phakamisa isandla ukhombe livesi, sibabe ngiyabonga. Thani ngiqolele Jehova kuba ngisangene kanti sengisindzisiwe. I repent. Thani ngiqolele babe kubalisa ungathi ngilihedeni kanti sengisindzisiwe. Wena Jehova awulala wedele, wahlala usemsebentini, awungeke uvume kuthi ngingene ehlazweni, angeke uvume kuthi ngehlulwe timo, ngoba impilo yami utimaketha ngayo. Thani ngiyaqolisa Jehova kukusebenzisa kabi, ngipho kubalisa, ngipho kucomplaina, ngipho kwesaba nekusangana, kanti wena wethembekile, wethembekile, wethembekile. Pray, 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 pray. Zetalima saka. Cabanga lesimo lobhekene naso, ungesabi, ngidakusita. Thani babe ngiyabonga. Lord, I thank you. Ngifuna abantu landlini labatawuma baphakamise tandla bathi babe ngiyabonga kuthi bese ngithethe timo ngitiphethe ngesandla ngitethwele, kanti ukhona wena wethembekile. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. I praise you, I glorify you. Lembro hashena masikabaya. Oh, shapakatalabasaka. My God.